Францин пачхьалкхара Ницца олучу гӀалара дӀаволуш ву со, дукха Ӏуьйре хьала а гӀаьттина, Ӏуьйра ламаз а дина араяьккхина, амма со кечвелла ца волуш, са а хили, малх хьала а бели, Итали доцу хада а дина, цу тӀехь дӀаэха дагахь ву со, Дала мукъ лахь, дӀа мел вало. Итали тӀекхача 40 километр неӀ бан беза вай Ниццера дӀа. Иштта са ца соцуш, вист ца хилахь, мох болуш, мох лоьцур бу. Дукха ла ниттинера ас хӀара неӀ арабаккхале, муьлхачу некъаца вахча гӀоле хир дара теша бохуш, юха вогӀуш, муха вогӀур вара те бохуш. ХӀунда аьлча дӀавоьдуш хала ца хуьлу, дӀавахана некъ юха вогӀуш санна, со тӀаьххьара 100-200 километр вахана вогӀуш билгалделира суна иза. Цундела тахана ма вахало, дина дийнахь дӀаваха нийят ду, юха вогӀуш поездахь схьаван дагахь ву, Дала мукъ лахь. Малх гой шуна мел лакхахь бу. Со хӀинца Ницци чуьра араваьлла а вац. Вайн бархӀолгӀачу 20 минот даьлла уже. 200 километр ваха лахь доккха хӀума а долуш ду. ЧӀерий лоьцуш, металлоискатель царна даший лохуш, пляж тӀехь конкретно Ӏуьйре дӀайоьдуш движение ю, а вай велосипед хохкуш ду. Дела, хӀокху вахарх со кийча ца хилий, билгалдели суна. ХӀокху гу тӀехь хӀара Ниццера араваьлча, юьхьанца еш, уггар йоккха, уггар боккха гу эр ду-кх вай синекъаца. Подъём олу кхуьрш. Кху тӀехь билгалдели суна со кийча ца хилар. Хьалха 200 воьдучу хенахь со кийча вара, и дукха атта бира. Цу хенахь со балха лелара 25 километр дӀай, 25 километр схьай балха бина ваьлча, Ниццера Монако. Амма хӀинца велосипед хахказа дукха хан яьлла, Ӏай практически ца Ӏаз доцург, кхин хаьхкина моч вац сан. И дукха хан яьлла дера, хӀинца сан кечам дӀабаьлла. Со юха вола везаш ву велосипедана. Амма гӀоранца вай кийча дацахь, синца а дуй, кийча ду вай, морально олу-кх оьрсаша. Нохчийн маттахь билгал муха олу ца хаьа суна, но суна хьахеташ, синца а хуьлу моч ву со. Дог-ойла яц, юхаер йолуш яц вай, дӀакхаччалц Дала мукъ лахь дӀагӀур долуш ду вай.